Viasala na ũkui wota mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ syekala syĩ mbingĩ, mana ma ene nthĩ mayĩyumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano na kũvinga lelũ syonthe sya kũlika na kumala mũsyĩnĩ ũũ wa Wote. Kavindanĩ kau, mũndũũme kana mũndũ ũmwe nĩwakwata maũmĩsye kumana na kũkimwa nĩ andamani na ĩvia kavindanĩ kala ũkwosaa visa na simũ. Caleb. Wakatatũ, mũthenya wa maandamano, mwendo wa saa 3 sya kwakya, mũika wa Wote wĩumĩlile malelũnĩ. Vaa makĩũngana na mũika ũla ũngĩ Kenya kũmony'a kana o namo nĩmeũlilikana mũika ũla wowaĩtwe mwei wa thanthatũ matukũ 24 mwaka mũvĩtũku, na ĩngĩ nĩmeũleana na syĩko sya ũaani sya volisi vamwe na ũtongoi mũthũku wa silikalĩ wa oyu. Kwa namba nene nĩmongamaa valavalanĩ sya kũlika na kumaalũka Wote na kũvinga valavala na kũkĩlya ivwaũ vamwe na ngava sya matũ. Volisi mũsyĩnĩ wa Wote namo makĩyova na nzeve ya kũtw'ĩkya methoi kũmanyaĩĩkya ĩseso yĩla yaendeea nginya masaanĩ ma ĩ ya wĩoo. Ũmwe wa mũika ũla ũkwosaa visa na simũ nĩweethĩile vai ĩtina wa kũsembwa nĩ mũika ũũ na kũkimwa na ĩvia mũtwe. Maandamano aa meekĩwa ngithĩo masaanĩ ma ĩ ya wĩoo, na vala tũkĩvikĩa saa 1 wa wĩoo mĩtw'ĩkyo ya nzeve ya tear gas yĩendeee na kwĩw'ĩka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.